E hoa here mā, ʻia ora na faʻahou tātou i te fārereiraʻa i teie mahana, ʻia haʻamaitaʻihia te iʻoa o te Atua, ʻia haʻamāuruuruhia ʻōna, nō te aho ora tāna e hōroʻa faʻahou mai nō tātou i teie poʻipoʻi, e te fānaʻo tāna e hōroʻa mai nō tātou i teie taime, i te fānaʻo faʻahou mai i teie faʻanahoraʻa, ʻo tē faʻanahohia atu nā te reo o te tiʻaturiraʻa, i roto i teie tuatāpaparaʻa i tāna ra parau. Nō reira, te vāhi tei reira ʻoutou, tā ʻoutou e māʻiti, te mau motu ānei, terā vāhi, terā vāhi. Tei roto ānei ʻoutou i tō ʻoutou ʻutuāfare, ʻaore rā i tā ʻoutou vāhi raveraʻa ʻohipa. ʻAore rā i tō ʻoutou nei fauraʻo, te mau vāhi atoʻa tei reira ʻoutou, fāriʻi mai te tāpaʻo aroha o te Atua, e hau atu fāriʻi mai tō mātou nei tāpaʻo aroha. Mai tā tātou e mātau, mai te peu tē vai ra tō ʻoutou nei manaʻo, faʻatau aroha ānei, ʻaore rā haʻamāuruuru ānei, ʻaore rā te mau uiuiraʻa, ʻa niuniu noa mai i te nūmera e mātau noa iho e tātou, 40 45 59 60, ʻua ineine ia tō tātou nei haʻapaʻo pitopito ʻo Māʻuna i teie mahana, ʻo tā tātou e faʻatae nei i te tāpaʻo aroha, ʻia ora na Māʻuna, i te ʻapo mai i tō ʻoutou nei manaʻo. E mai te peu ē tei niʻa ʻoutou i te rēni natirara, nehenehe ʻoutou e ʻāpeʻe mai te vāhi tei reira ʻoutou, Pōrīnetia ānei, ʻaore rā e rāpae au aʻe Pōrīnetia, fāriʻi atoʻa mai tō mātou nei tāpaʻo aroha, e te tāpaʻo aroha o te Atua, i te faʻatae atu ia ʻoutou i teie taime. ʻA pāpaʻi mai tō ʻoutou nei mau manaʻo, te ʻamaraʻa atoʻa ʻoutou i te pāpaʻi mai tō ʻoutou nei mau manaʻo, e nā tō tātou haʻapaʻo pitopito i te reira e ʻapo mai. E te taime, māua iho nei, ʻo vau iho nei, tō ʻoutou nei tāvini vahine, e tae noa atu i tō tātou nei ʻorometua, ʻorometua Manate Lemaire, nāna ia e pāhono mai te mau uiuiraʻa e uihia atu iāna. ʻIa ora na ʻorometua. E, ʻia ora na maitaʻi, tuahine Adeline. Māuruuru maitaʻi tō tāua fārereiraʻa, tae noa atu tāpaʻo aroha ia Māʻuna, tae noa atu i tōna ʻutuāfare, e tae noa atu i te mau feiā atoʻa e faʻaroʻo mai nei, e ʻāpeʻe nei ia tātou i roto i teie tuatāpaparaʻa. Mai tei mātauhia, parau ʻoaʻoa teie tā tātou e tuatāpapa nei, e te mea e maraʻa ia māua Adeline i te ʻāfaʻi atu ia tātou nei pauroa, ʻia nehenehe ia ʻia riro ei faʻaitoitoraʻa i tō tātou taʻahiraʻa, e tae noa atu i tō tātou Fatu Ietu Metia, tō tātou ia Atua, tō tātou haʻapūraʻa, ʻo tā tātou e tīaʻi nei, ʻia hoʻi mai ai ʻoia. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, hou tātou haʻamata atu ai, mātau noa e tātou i tā tātou nei tereraʻa, e faʻaotihia atu ia te hōʻē pure haʻamataraʻa nō tātou. E nā tō tātou ʻorometua te reira e rave mai. Māuruuru ʻorometua. Pure tātou i te Atua, tō mātou Metua i te raʻi teitei, māuruuru maitaʻi tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi, i roto ā i te parau nō te tuatāpaparaʻa i tā ʻoe nei parau, i te pāpūraʻa mātou i te hōhonu mau tō ʻoe ʻāʻau, e te mau mea atoʻa tā ʻoe i pāpaʻi i roto i teie nei Pīpīria. Nō reira, arataʻi ʻoe ia mātou i tō mātou feruriraʻa, tō mātou mau manaʻo atoʻa, ʻia au i tō ʻoe hinaʻaro, e ʻia au atoʻa i te Vārua Maitaʻi tā ʻoe i hōroʻa mai, teie ia Vārua parau mau. Nō reira, ʻo tā mātou ia pure, fāriʻi mai, faʻaʻore mai tā mātou hara, i pure mātou ia ʻoe, nā roto i te iʻoa o Ietu. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, faʻahaʻamanaʻo faʻahou atu ia tā tātou nei tumu parau nō teie hepetoma e te ʻīrava tumu. ʻOia hoʻi te tumu parau teie hepetoma, te hora o te hanahana, te tatauro e te tiʻafaʻahouraʻa. E te ʻīrava tumu, tei roto hoʻi ia Ioane, pene 18, ʻīrava 37, e tiʻaturi au ʻua mau ʻāʻau i roto paha i te taime. ʻUa parau atu ra Pirato, ʻo te ariʻi maori ʻoe? ʻUa parau mai ra Ietu, tē parau mai ra ʻoe ē, e ariʻi au. I fānau mai ai au, e haere mai ai hoʻi au i te ao nei, e faʻaʻite i te parau mau. Nō te parau mau ʻoia ra, e faʻaroʻo ia i tāʻu reo. E hou tātou ʻa haere atu ai i tā tātou nei upoʻo parau nō teie mahana, tāparu nei au i tō tātou nei ʻorometua ʻia nehenehe ʻōna ʻia review mai te upoʻo parau i tuatāpapahia inanahi ra, ʻoia hoʻi, ʻua oti. E aha tei oti, ʻorometua? Māuruuru maitaʻi, e, ʻua tuatāpapa tāua, tātou inanahi nei, teie tumu parau ʻua oti, te ʻohipa ia i ravehia e Ietu Metia i niʻa iho i te tatauro, mai tā tātou e hiʻo mai nā mua aʻe i taua parau nei, e, ʻua haʻamāuiuihia ʻoia, ʻua tuʻuhia ʻoia i mua i te taʻata, ʻua haʻavāhia, terā rā, ʻua ʻite tātou ē, ʻua tītau manihini teie tumu parau tā tātou e tuatāpapa inanahi nei, ʻia nehenehe tātou ʻia feruri maitaʻi i niʻa iho i te tiʻaraʻa ariʻi o te Atua, ʻo Ietu Metia, ʻo tei piahia atu teie nei tāpaʻo nā Pirato, te ariʻi o te mau ʻāti Iuta, ʻo Ietu Metia nō Nazareta, ā? E te reira, ʻua faʻaʻohipa te Atua i te reira mau parau, te reira mau raveraʻa a te taʻata, ʻia nehenehe ʻia faʻaoti, ʻia faʻatupuhia i tōna hinaʻaro. Tē vai ra te tahi pae manaʻo paʻi ē, e ʻohipa ʻino teie i ravehia i niʻa iho ia Ietu. ʻUa ʻite rā tātou ē, te tatauro, e ʻere roa atu te tahi ʻohipa ʻino, e ʻohipa mana hope, e ʻohipa pūai te reira. Nō te tahi mau feiā, e ʻohipa māmā. Nō tātou rā te Teretetiano, ʻua riro ia ei faʻanahoraʻa faʻahiahia, nō te mea ʻua faʻatupu te Atua i tāna faʻanahoraʻa, ʻia nehenehe tātou i teie mahana, ʻia noaʻa i te ora mure ʻore. E nō reira, ʻua uiui tātou inanahi nei, terā mau uiraʻa ē, nō te aha paʻi i nā reirahia ai teie nei, teie faʻanahoraʻa i niʻa iho iāna. ʻUa ʻite pāpū tātou ē, e piʻiraʻa teie nā te Atua, ʻia faʻatupu hoʻi i te mau parau tohu atoʻa nō tāna tamaiti, nō te faʻanahoraʻa o te faʻaoraraʻa tā te Atua i pūpū i roto i tō tātou nei ao, i roto i tō tātou feruriraʻa i teie mahana. Nō reira, terā manaʻo o tā Ietu i parau ē ʻua oti, ʻua oti te mau mea atoʻa. I roto i tōna oraraʻa, i roto i tōna pohe e tōna faʻatātauroraʻahia, i tupu ai te mau parau tohu o te Faufaʻa Tahito nō te Metia. E ʻo ʻoia ia te taʻata faʻahiahia roa ʻo tē nehenehe e haʻapiʻi ia tātou i te reira. Nō reira, ʻua haʻapāpū maitaʻi Ietu ē, i roto i te ʻohipa o te faʻaoraraʻa, ʻua tupu hoʻi te reira i niʻa i te tatauro. E ʻua navaʻi roa i reira, ʻaita paʻi te tahi faʻanahoraʻa, ʻaore rā te tahi ʻohipa i mua faʻahou nō tātou i teie mahana. Nō te mea pauroa te mau ʻohipa i rave pāpūhia e ana, i parau ai ʻōna ē, ʻua oti te mau mea atoʻa. Tā tātou noa i teie mahana, i te hōroʻaraʻa ia i tō tātou tiʻaturiraʻa pāpū i roto i te rima o tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Nō reira, e piʻiraʻa, e tītau manihiniraʻa teie nō tātou, ʻia nehenehe tātou i tautoʻo i roto i te ʻohipa i pau ia Ietu i rave nō tō tātou Faʻaora. Nā roto ia i te, ʻua faʻaorahia mai ʻoia, nā roto i te mana o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe tātou i teie mahana, ʻeiaha tātou e feʻaʻa faʻahou i te mea tā tātou e au ʻia rave, maoti rā, e poro haere tātou i teie nei parau. ʻAita ʻo Ietu i pohe, i pohe noa, ʻaita Ietu i pohe, e ʻua faʻaea pohe noa, i teie mahana, ʻua tiʻa faʻahou mai i te rotopū ʻoia i tōna metua tāne, i te ārairaʻa ia nō tātou, ʻia nehenehe tātou ʻia tiʻaturi pāpū iāna, e tae noa atu i te hopeʻaraʻa o teie nei ao. Nō reira, terā ia te tahi mau manaʻo nō te faʻahaʻamanaʻoraʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama maitaʻi i te mea tā Ietu i rave, e ʻere teie mau ʻohipa, e parau tātou ē mau ʻohipa ʻino i ravehia, nō te mea rā, ʻua arataʻi te Atua i tāna tamaiti i roto i terā faʻanahoraʻa, hāmani ʻino raʻa, ʻia nehenehe tātou ʻia faʻaorahia. Tōna auraʻa, ʻua faʻaʻite te Atua Metua ia tātou nei, nā roto i te pūpūraʻa ʻōna i tāna tamaiti fānau tahi, ʻia pohe ʻoia nō tātou, ʻia haʻamāuiuihia, ʻia faʻahaʻamāhia, nō vai, nōʻu ia, nō tātou, nō te mau feiā atoʻa hinaʻaro e fāriʻi iāna, e tae noa atu i te taime hopeʻa ai. Nō reira, te tahi manaʻo hopeʻa tāʻu hinaʻaro e parau atu i roto i teie nei mau mea, e pauroa teie mau ʻohipa haʻamā, teie mau ʻohipa ʻino i ravehia, tē vai ra te tahi mau feiā, ʻua tiʻaturi rātou, ʻua noaʻa ia rātou te faʻaroʻo, nā roto i te hiʻoraʻa, nā roto i te ʻiteraʻa i teie mau ʻohipa i tupu i terā ra tau. Nō reira, māuruuru maitaʻi nō teie haʻapiʻiraʻa tāpati tā tātou, te tumu parau nō inanahi nei, e ʻia haʻamaitaʻi ia tātou te Atua i roto ia i teie mahana ʻāpī. Māuruuru maitaʻi ʻorometua. Hoa here mā, ʻia ʻite mai tātou i muri mai, i roto i te pene 19, e mai te ʻīrava 31, e haere mai te ʻīrava 7, tē ʻite ra tātou ē, ʻua parau te mau ʻĀti Iuta, ʻua ani te mau ʻĀti Iuta ia Pirato, ʻia nehenehe ʻia ʻōfatihia te ʻāvae o te feiā i faʻatātaurohia, nō te mea tē fātata mai nei te tāpati, nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa hoʻi taua mahana ra, eʻita rātou e hinaʻaro te tino ʻia vai noa i niʻa i te tātauro i te mahana tāpati. E te haere atu ia rātou, te taeraʻa atu i niʻa i te hiʻoraʻa nō Ietu, ʻua pohe aʻena Ietu. E parau tiʻa, ʻua pohe Ietu, tē nā ʻō ra i te Mataio, i te 9, e tae aʻera i te hora 9, ʻoia hoʻi, i roto i te Mataio pene 27, nō te haʻapāpūraʻa ʻīrava 46, tē parau ra, e tae aʻera i te 9 o te hora. ʻIa parau anaʻe e tae aʻera i te 9 o te hora, ʻeiaha ia tā tātou, ʻeiaha tātou e parau e hora 9, e ʻere te reira. I te 9 o te hora, ʻoia hoʻi ʻia taiʻo-anaʻe-hia mai tā te taiʻoraʻa a te Atua, ʻoia hoʻi, mai te poʻipoʻi i te hora 6, e tae anaʻe ʻōna i te hora 12, ʻo te 6 ia te hora, te hora 12. E te 9 o te hora, ʻo te hora 3 ia i te ahiahi. Nō te mea tā te Atua taiʻoraʻa i pāpaʻihia i te Tenete, pene 1, e ahiahi ihora, e ao aʻera, ʻo te mahana hōʻē ia. ʻOia hoʻi, te toparaʻa mahana, haere te hitiraʻa mahana, e te hitiraʻa mahana, haere atu i te toparaʻa mahana. Tē haʻapāpū ra Mataio, i te 9 o te hora ʻo Ietu i pohe ai. ʻOia hoʻi, te hora 3 i te ahiahi. E nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa teie nā rātou, nā te ʻĀti Iuta, e au ia te mau tino i niʻa i te tātauro ʻia tātarahia, e mai te peu ʻaita i pohe, e ʻōfatihia tō rātou ʻāvae. E ʻia tae anaʻe mai i niʻa i te ʻīrava 38, e haere mai ai te ʻīrava 42, e au ʻia haʻavitivitihia teie nei mau tino, ʻo tāʻu ia e ui nei tō tātou nei ʻorometua, nō te mea, e aha te parau nō te menema, nō te mea tē parauhia ra i teie nei mau ʻīrava te parau nō te tanuraʻahia o Ietu. Alors, ʻorometua, e aha te parau nō te menema i reira tō Ietu hunaraʻahia, ʻaore rā i reira tō Ietu tanuraʻahia? Te vāhi, te huru, e aha te huru o tōna hunaraʻa, tōna tanuraʻa? ʻO vai mā tei tae mai? Nā vai mā i tanu atu iāna? E nā vai te faʻaitoitoraʻa, tei hea tāna mau pipi? Nō te mea, ʻua ʻite tātou ē i te tau ʻia pohe anaʻe te hōʻē taʻata, tē vai ra hoʻi te hōʻē ʻōroʻa hunaraʻa. Teie nei nō Ietu, e aha tei tupu i niʻa i te menema? Te aniraʻa ʻia tae atu iāna. Tē vai ra ānei te taʻata i rave mai te faʻaitoitoraʻa nōna, tē vai ra ānei te pupu hīmene, nā ʻoe e haʻamāramarama mai ia tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi nō teie uiraʻa maitaʻi roa, ā? Maitaʻi mātauhia paʻi tātou, ʻia rave na tātou i te hunaraʻa mai, tē vai ra hoʻi terā mau tuhaʻa ʻohipa, ā? Nō tātou rā i teie mahana, tē uiui haere nei tātou ē, i hea roa, e aha paʻi te vāhi i hunahia ai Ietu Metia. ʻUa ʻite tātou ē, te menema, i reira ʻo Ietu i te tuʻuraʻahia, ʻua faʻahōhoʻa, ʻua faʻaoti te reira e tuʻuhia i roto ia te menema faʻataʻahia, ʻaore rā faʻaineinehia, e ʻo tei fatuhia ʻo Iotefa nō Arimataio. Iotefa Arimataio, ʻo vai taua taʻata nei? Tē parau ra te parau a te Atua ē, tae noa atu i te ʻimiraʻa i roto i te mau ʻāʻamu atoʻa nō teie nei taʻata, e taʻata tuiroʻo teie i roto i te mau tūneteri atoʻa. E ʻo te riro atoʻa ʻoia ei pipi nō te Metia. ʻIa au te mau pāpaʻiraʻa a te ʻevaneria, te menema, ʻaita ʻōna i ātea roa i te vāhi i faʻatātaurohia ʻo Ietu. Mai tā tāua i ʻite nei inanahi nei, teie mouʻa i faʻatātaurohia ʻo Ietu, nā roto i te reo Hereni, te iʻoa ʻo Toratotaia, e vairaʻa ʻapu upoʻo ia, mai tā tātou i ʻite nei, e teie menema, ʻua tiʻa ʻoia i te tahi ʻō i te faʻatiʻaraʻahia. E taua menema ra, e menema ʻāpī roa. ʻA tahi ra ʻōna i taraihia ai i roto i te mato, ā? E ʻaita hōʻē taʻata i hunahia i roto i taua menema ra. E ʻia nehenehe tātou ʻia māramarama roa. I hea roa paʻi teie vāhi i te tuʻuraʻahia? Pēneiaʻe, te mau feiā atoʻa tei haere i te fenua Ierutarema, rātou paha te nehenehe hoʻi ʻia ʻite ē tei hea roa. Terā rā, e hiʻo noa mai tātou i te vāhi i tuʻuhia ai teie menema, nō te mea i teie mahana, te vāhi i parauhia ʻua te reira te menema a Iotefa nō Arimataio, e tē vai ra hoʻi ʻĒtārētia i reira i teie mahana. ʻO tē parauhia te ʻĒtārētia nō Ierutarema, ā? Teie ʻĒtārētia, ʻua patuhia ʻōna i te maha o te tuneteri, nā te ʻemepera Constantin i patu teie ʻĒtārētia, nō tōna metua vahine, ia Elena, ā? Ia Elena. E te reira vāhi, e vāhi hiʻopoʻahia nā te mau rātere atoʻa. E reira tā rātou ā haere e hiʻohiʻo i te mau ʻohipa atoʻa i ravehia, e te faʻatiʻaraʻahia te tahi mau ʻāʻamu, nō te haʻapāpū maitaʻi ē, hōʻē ia parau i roto i te parau a te Atua. Nō reira, i piʻihia ai te reira, te menema o te ʻō. Teie nei, te menema, i roto i teie nei ʻĒtārētia, ʻua tāpoʻihia ʻōna i teie mahana, ā? ʻUa tāpoʻihia ʻōna i teie mahana, nō te rauraʻa ia o te mau taʻata atoʻa e haere nei fārerei. Teie nei, i roto paʻi i teie nei hunaraʻa maʻi o Ietu. ʻAita ʻo Ietu, ʻaita te Pīpīria e faʻatiʻatiʻa maitaʻi ia tātou ʻo vai mā te mau feiā i haere, ʻo vai mā te mau feiā, ʻo vai te taʻata i rave i te pureraʻa i taua taime ra, ā? Te mea rā tā tātou i teie nei, te ʻevaneria a Ietu Metia, tē faʻatiʻatiʻa nei ʻoia i teie nei hunaraʻa maʻi tō Ietu, mai te hunaraʻa maʻi haʻavitiviti noa. E ʻo paʻi e faʻatupu haʻavitiviti noa, haʻavitiviti noa. Nō te aha? Te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai, nō te mea, tē fātata mai nei te tāpati. Teie ia te tahi mau taʻata tā tātou i teie nei i taua mahana ra. Nā Iotefa nō Arimataio, ʻoia ia te taʻata i ani te tino o te Metia. I ani ia Pirato, te parau faʻatiʻa, ʻia nehenehe ʻoia e rave i te tino o te Metia, nō te tuʻu atu i roto i tāna menema. E i pihaʻi iho atu iāna, ʻua rave atoʻa mai ʻoia i te reira, nō te auraʻa, nā Arimataio, nā Iotefa nō Arimataio, i faʻaineine te tino o Ietu Metia. Nāna i tāpoʻi te tino o Ietu Metia. E te parau ra ē, ʻua tāpoʻihia te tahi ʻahu mā, te tahi ʻahu mā. E i te tuʻuraʻa atu i roto i taua menema ra, ʻua ʻāpeʻe atoʻa atu teie mau vahine. Nō te mea tā rātou ʻōpuaraʻa ʻia faʻatāvaihia te tino o Ietu Metia, hou ʻa tuʻu atu ai i roto i teie menema. Nō terā rā, tē fātata mai ra te tāpati, ʻaita atu ra terā ʻohipa i ravehia. E terā rā, ʻua hurihia te tahi ʻōfaʻi rarahi i mua i te ʻūputa o taua menema ra, ʻia nehenehe te tino o te Metia ʻia vai noa i roto i taua menema ra. I terā mahana, i terā taime, e reira ʻoia i ʻitehia ai te tahi mau ʻohipa faʻahiahia i roto i te oraraʻa o te Metia, ʻua faʻaea ʻoia i tāna ʻohipa i te mahana tāpati, e ʻua taʻoto maitaʻi ʻōna i taua mahana nei. Nō reira, ʻitehia roa te mau pipi i terā mahana. ʻAita hōʻē pipi e hui ana. ʻAita roa atu. Pauroa, ʻua purara te mau pipi a Ietu Metia i roto i te ao ra. ʻUa moʻemoʻe rātou, ʻua riʻariʻa rātou, e ʻua huna rātou ia rātou iho, nō te mea ʻaita atoʻa rātou i hinaʻaro ʻia pohe atoʻa mai iāna ra te huru. Tē ʻite ra tātou ē, teie ia taua ʻohipa i tupu i terā mahana, i roto i tōna oraraʻa, i roto i te oraraʻa o Ietu Metia, te taime ʻa hunahia ai. Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, e hunaraʻa maʻi, e hunaraʻa, nāhea parau nei, vitiviti tō Ietu i terā mahana. Nō te mea, mea auraro te taʻata i te mau parau atoʻa i matara mai, mai roto mai te vaha o Ietu, i te taʻata iho nei. Noa atu ē, ʻua parau Ietu ia, ʻua pohe Ietu, mea auraro aʻe nā rātou i te mau parau atoʻa tā Ietu i parau, nō te mea, ʻua fātata mai ra te tāpati, haʻapaʻo atu ra rātou i te mahana tāpati. Nō reira, tuahine Adeline, terā ia te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu i roto i teie nei uiraʻa mātāmua. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, tē taʻa ra ia tātou ē, mai te hea te huru te ʻōroʻa hunaraʻa o te Metia ʻo Ietu. Tē ʻite ra tātou te rū rahi, tē rū nei rātou nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa teie, e tē fātata mai nei te tāpati. Mai te ʻīrava 31 e haʻapāpū ra ia tātou i roto i te pene 18, tē taiʻo atu ra vau. ʻUa parau atu ra te ʻĀti Iuta ia Pirato, ʻia ʻōfatihia tō rātou ʻāvae, e ʻia hōpoi-ʻē-hia tō rātou tino, ʻia ʻore ʻia vaiihohia te mau tino i niʻa i te tātauro i te tāpati ra, nō te mea e mahana faʻaneheneheraʻa, e tāpati rahi hoʻi taua tāpati ra. Terā, e tāpati rahi hoʻi taua tāpati ra e tae mai ra. Tē taʻa ra ia tātou ē, i taua ahiahi ra te mahana faʻaneheneheraʻa, ʻua tuʻuhia atu ʻo Ietu i roto i taua menema ra, ʻo tei pupuhia nā Iotefa Arimataio, e rāua ʻo Nikotemo, e te mau vahine tei ʻāpeʻe atu nō te hiʻo mai tā ʻorometua i parau ra, nō te hiʻohia te vaiihoraʻahia te tino o Ietu, e ʻua ʻōpanihia te ʻāpoʻo o taua menema ra e te hōʻē ʻōfaʻi rahi. Parau ia tātou ē, tei hea ʻo Ietu i te mahana tāpati, tō roto ia i te menema i te mahana tāpati. Haere mai tātou i niʻa i tā tātou nei tuatāpaparaʻa nō teie nei mahana, ʻoia hoʻi, te menema ʻaore e taʻata. Teie tā tātou upoʻo parau nō teie nei mahana. Te menema ʻaore e taʻata. E tā tātou nei taiʻoraʻa, tei roto ia i te Ioane noa, pene 20, haere mai tātou e taiʻo atu ia vau, mai te ʻīrava 1 e tae atu i te ʻīrava 7. E taiʻo atu i te reira. E tae aʻera i te mahana mātāmua o te hepetoma ra, ʻua haere atu ra Maria i Matatara ra i te poʻipoʻi roa i te menema ra. Tē vai ʻārehurehu noa, tē vai ʻārehurehu ra, e ʻite aʻera ē ʻua huri-ʻē-hia te ʻōfaʻi i te ʻūputa o te menema. Horo mai ra ʻoia ia Timona Petero ra, e te pipi herehia e Ietu ra, ʻua parau mai ra ia rāua ē, ʻua hōpoi-ʻē-hia e rātou te Fatu i te menema ra i rāpae, e ʻaore mātou i ʻite i te vāhi i vaiihohia ai ʻoia e rātou ra. ʻUa haere atu ra Petero i rāpae i reira ra, e taua pipi atoʻa ra, e tae atu ra i te menema ra, ʻua hohoro atu ra rāua atoʻa, e hemo ihora Petero i taua pipi ra, ʻo tē tae atu na ia i te menema ra. E piʻo ihora ʻoia i raro, hiʻo atu ra i te ʻahu vēhi ra i te vai-noa-raʻa ra, i te vai-noa-raʻa, ʻaore rā ʻoia i tomo i roto. ʻUa haere mai ra Timona Petero i muri iho iāna, tomo atu ra i roto i te menema ra. Hiʻo ihora ʻoia i te ʻahu vēhi ra i te vai-noa-raʻa, e te ʻahu i vēhihia e tāna upoʻo ra, ʻaore ia i vaiihohia i te vairaʻa i te ʻahu vēhi ra. I tiʻafetuhia, i tiʻafetuhia ia e vaiiho-ʻē-hia i te vairaʻa ʻē. Terā ʻua faʻaea tā tātou taiʻoraʻa i ʻō. ʻOrometua, e aha te ʻohipa e tupu nei i ʻō nei i roto i teie mau ʻīrava? E aha te ʻohipa e tupu ra? Māuruuru maitaʻi. Te ʻohipa i tupu i roto i teie nau ʻīrava tā ʻoe i taiʻo iho nei, i te poʻipoʻi mahana mātāmua o te hepetoma, ā? ʻO tā te Pīpīria e faʻataʻa maitaʻi ia tātou ē, ʻo te mahana mātāmua o te dimanche, ā? ʻO tei piʻi-atoʻa-hia, ʻo te mahana Tominita. Tē faʻahiti nei te mau ʻevaneria i ʻō nei ē, tē vai ra te tahi mau vahine tei haere atoʻa mai i taua poʻipoʻi dimanche, ā? ʻUa haere mai rātou e teie mau monoʻi faʻatāvairaʻa ia, nō te faʻaoti atu i tā rātou ʻohipa i ʻore i rave i te mahana faʻaneheneheraʻa i terā Faraire, ā? Nō te mea, mai tā ʻoe i parau aʻe nei, nō te mea ʻua fātata roa te tāpati, ʻaita atu ra rātou i rave noa atu i tā rātou ʻohipa, mea auraro aʻe na rātou i te mahana tāpati. ʻO vai mā taua mau vahine ra? Taua mau vahine ra, ʻo Maria nō Matatara, ʻo Maria te metua ia nō Iakobo, ʻo Tarome, e te tahi atu ā mau vahine. E taua mau vahine ra, ā, rātou te mau vahine mātāmua ʻo tei ʻite ē, ʻeiā, ʻaita e taʻata faʻahou i roto i te menema. ʻAore e taʻata faʻahou. E ʻua horo rātou e faʻaʻite i te mea ra ē, ʻaita faʻahou paʻi te tino o te Mesia i roto i teie nei mea. Terā rā, ʻia taiʻo maitaʻi na tātou i te ʻEvaneria, tē faʻahitihia ra ē, nā te tahi merahi i haere mai fārerei ia rātou, nō te faʻaʻite ia rātou ē, ʻua tiʻa faʻahou mai te Fatu, ʻua tiʻa faʻahou mai Ietu Mesia. E aha te tahi mau ʻohipa i tupu i roto i taua mahana ra? ʻIa taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 1, i tae aʻera i te mahana mātāmua o te hepetoma, ʻo tei piʻi-atoʻa-hia te mahana ia o te tiʻafaʻahouraʻa, te dimanche, te auraʻa, e faʻaʻite, nā teie mau ʻīrava, e faʻaʻite ia tātou ē, tei hea roa te mau taiʻo mahana tā te Atua, tā te Pīpīria e faʻaʻite ia tātou ē, teie mahana, terā ia tōna vairaʻa. Taua mahana ra, terā ia tōna tiʻaraʻa. Maoti rā, mai tā ʻoe e taiʻo iho nei, te mahana mātāmua o te dimanche, te mahana i tiʻa mai ai Ietu, tōna auraʻa, te mahana i maʻiri mai i te mahana tiʻafaʻahouraʻa, ʻo te hitu ia o te mahana. E ʻua faʻataʻa maitaʻi ʻoe Arauaʻe i roto i tā ʻoe ʻōreroraʻa, ʻua pohe ʻo Ietu i te hora 3. E ʻua tuʻu ʻōna i roto i te menema, i roto i terā mau ārea hora, hou te tāpati ʻa tae mai ai. Tōna auraʻa, te tāpati a te Atua, te tāpati o te Pīpīria, te tāpati a te taiʻo mahana i ō tā tātou e ʻite nei i teie mahana, ʻo te mahana māʻa. Mahana māʻa. ʻAita te Atua i taui noa aʻe i taua mahana ra. E teie mau vahine, ʻua haere rātou i roto i taua menema ra, nō te mea, hinaʻaro rātou e faʻaoti i tā rātou ʻohipa i rave i niʻa iho i tō rātou Fatu ia Ietu Mesia. Terā rā, ʻaita hōʻē taʻata tāna i ʻite i reira. E aha tōna auraʻa? Tōna auraʻa, tō Maria Matatara taeraʻa atu i te menema i taua poʻipoʻi ra, ʻua tuʻuhia paʻi taua ʻōfaʻi ra i te hiti. E aha te ʻohipa tāna i rave? ʻUa horo ʻōna e faʻaʻite ia Timona Petero, e tae noa atu i te tahi atu ā mau pipi e pārahi nei i taua vāhi ra. E te ʻohipa i ravehia e rātou, ʻo Petero hoʻi ra e ʻo Ioane, ʻua horo atoʻa rāua. ʻUa horo atoʻa rāua. Terā rā, ʻo Ioane te taʻata mātāmua i tae i taua vāhi ra. E ʻo Timona, ʻua hiʻo rāua i te ʻahu i tāpoʻihia i te Mesia, e au paʻi ē ʻua nohonoho maitaʻi, ʻua faʻanaho maitaʻihia. E tae noa atu terā ʻahu ʻo tei tuʻuhia i tōna upoʻo. E aha ia te tahi haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e faʻaʻite ia tātou? Tōna auraʻa, te tahi haʻapiʻiraʻa nō tātou, faʻaʻite ra ia tātou ē, mai te peu ē ʻua faʻanaho maitaʻihia teie mau ʻahu, tōna auraʻa, ʻaita te tino o Ietu Mesia i ʻeiāhia. ʻAita i rave rū noa hia. Mea rave maitaʻihia. ʻO te tahi haʻapiʻiraʻa tāʻu e ʻite ra i teie mahana. Nō te mea, i te pohe o Ietu, te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu, mai te mea ra ē, mea rave maitaʻi, mea pāpū maitaʻi. E tumu atoʻa teie, e manaʻo atoʻa teie, i roto i teie nei, i roto paʻi i terā mau faʻanahoraʻa i ravehia, e haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻua tiʻa mau ā Ietu Mesia. ʻUa tiʻa, ʻua faʻatiʻa faʻahou mai hia, mai roto mai te pohe. E te mea ia tā tātou e ʻite nei, ʻia rave na tātou i teie nei ʻohipa i ravehia e te Fatu, Ietu Mesia, i roto i te ʻīrava 6, e te ʻīrava 17, terā ia ʻahu i vēhihia e Ietu Mesia. E aha ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa i niʻa iho i teie mau taipe, teie paʻi mau parau? Teie ia te tahi pāhonoraʻa, ʻaita ʻo Ietu i ʻume iāna mai te tahi taʻata ʻeiā. Faʻaʻite ra ia tātou ē, hōʻē taʻata maitaʻi, hōʻē taʻata, ʻaita hōʻē ʻohipa ʻino i ravehia, eʻita ʻōna e haere mai terā noa, e rave ra ʻōna i tōna taime, mā te faʻaʻite ē, ʻua manuia ʻoia, Ietu Mesia, i te pohe, i roto i te marū e te pūai hope. E ʻū nei, te parau ra ē, ʻua taui te tino o Ietu Mesia. mai te pohe mai, tōna tino pohe, ʻua riro mai ei tino ora. E te mea tāna i vaiiho mai i mua ia tātou ē, ʻaita roa atu, ʻaita roa atu te pohe e nehenehe e tāpeʻa iāna. Nō reira, te tiʻafaʻahouraʻa o te Mesia, e taipe faufaʻa teie nō tātou, e faʻanahoraʻa faʻahiahia teie nō tātou, nō te aha? Nō te mea, manaʻo tātou ē, e terā te manaʻo o te mau pipi, ā? Terā te manaʻo o te mau taʻata atoʻa, ʻeiā, ʻua ʻeiāhia te tino o te Fatu, e fārerei nei rātou i te mau taʻata, ei, nā ʻoe i rave i te tino o te Mesia? ʻAore roa, ʻaita roa. E ʻite ra tātou ē, tā te Atua faʻanahoraʻa, mea faʻanaho maitaʻi i roto i te marū, e i roto atoʻa i te hepohepo ʻore i terā taime. E faʻaoti vau nā roto i teie ʻīrava 7, ʻīrava 8 tae atu i te ʻīrava 7. Mea rahi te mau ʻohipa i tupu i terā mahana. Terā rā, e rave mai au te tuhaʻa nō teie mau faʻehau, nō teie mau faʻehau, e tō rātou tiʻaraʻa. Teie mau faʻehau, ʻua tuʻuhia e Pirato i mua i teie menema, nō te haʻapaʻo ʻia ʻore te tino o te Mesia e ʻeiāhia. E tō rātou rā ʻiteraʻa i taua merahi, e ʻua ïa, ʻua korokī roa rātou. ʻAita atu rātou e nehenehe e haʻuti faʻahou nō tō rātou mataʻu. E muri mai te reira, te vāhi peʻapeʻa tāʻu e ʻite ra, ʻaita paʻi rātou i faʻaʻite noa aʻe te parau mau, ʻua haʻavare faʻahou rātou. Nō te aha rātou i haʻavare ai? Nō te mea tē vai ra te tahi mau feiā i muri mai, ʻo tā tāua i ʻite, ʻia taiʻo na tāua i te Pīpīria, nā te mau tahuʻa rahi i faʻaʻite ia rātou ē, e haʻavare ʻoutou, nā te mau pipi e ʻeiā i tōna tino. E ʻua ʻite tāua ē, e ʻere roa atu ïa te parau mau. Nō reira, terā riʻi paʻi ïa te tahi mau manaʻo tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou i teie taime nei, i roto ïa i teie mau uiraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi. ʻOia mau hoa here mā, ʻua ʻite maitaʻi tātou i te arataʻiraʻa, te tuatāpaparaʻa o teie nei hepetoma, e ʻua ʻite tātou ē, ʻua tuʻuhia ʻo Ietu i roto i te hōʻē menema nā Iotefa Arimataio e rāua ʻo Nikotemo, e ʻua ʻite te mau vahine i te vāhi vaihoraʻahia, e ʻua tāpirihia te ʻūputa o taua menema ra e te hōʻē ʻōfaʻi rahi, te hōʻē ʻōfaʻi rahi. E i roto ʻia tuatāpapa anaʻe mai tātou i te faʻaʻiteraʻa a nā ʻevaneria e maha, tē faʻaʻite ra hoʻi rātou mai tā ʻorometua e parau ra, i roto i te Mataio, ʻua haere te mau ʻāti Iuta e ani ia Pirato, ʻia tīaʻihia te menema o Ietu nō te mea, ānei paʻi te mau pipi haere mai e ʻeiā i tōna tino. E tē ʻite ra tātou, i teie poʻipoʻi, te mahana mātāmua, tē haere nei teie nei mau vahine e hiʻo, e tē nā ʻō ra ʻo Maria, ʻaita paʻi tino ʻoha tē parau ra ē, ʻua ʻiritihia, ʻua huri-ʻē-hia te ʻōfaʻi i te ʻūputa o te menema. E tē nā ʻō ra i te ʻīrava 2, tōna parauraʻa atu ia Timona Petero e te pipi herehia e Ietu ʻoia hoʻi ʻo Ioane, tē parau ra, ʻua hōpoi-ʻē-hia e rātou te Fatu i te menema ra i rāpae. E ʻaore mātou i ʻite i te vāhi vaihohia ʻoia e rātou. Te auraʻa paʻi ïa, ʻua ʻeiāhia te tino o Ietu. Mai tā ʻorometua e parau ra, e paʻi. E ʻia, tē vai ra te mau tīaʻi i tonohia. I tonohia paʻi nō te tīaʻi i te menema o Ietu. E taiʻo mai tātou i roto i te Mataio, tē faʻaʻite ra hoʻi Mataio te tupuraʻa, e te ʻāueueraʻa fenua, ʻua ʻāueue te fenua, tē faʻaʻite ra i te Mataio pene 28, ʻua ʻāueue te fenua, e ʻua pou mai te hōʻē merahi, nō te huriraʻa i te ʻōfaʻi o te pāruru nei i te ʻūputa. Teie paʻi ʻōfaʻi, ʻaita hoʻi e maraʻa ia teie nei mau vahine ʻia huri ʻē atu. Tē taʻa ra ia tātou, teie nei, te uiraʻa e ʻorometua, i roto paʻi i te ʻīrava 6 e te ʻīrava 7 o te pene 20. Nō te aha te ʻahu i veihihia i tāna upoʻo, ʻua tūfetuhia? ʻĀreʻa te ʻahu i veihihia tōna tino, tē vai noa ra i raro. Tē vai ra ānei te hōʻē auraʻa, te hōʻē faʻaauraʻa, ānei, nehenehe ānei ʻo ʻoe e haʻamāramarama mai te reira? Maitaʻi, tē vai ra te tahi auraʻa, ā? i roto i teie nau haʻapāpūraʻa o teie mau ʻīrava. E teie parau, haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻaita hoʻi Ietu i horo, ā? Horo tāpuni mai te tahi taʻata e ia ra, ā? Nō te mea, tē vai noa ra teie mau ʻahu i ʻō, ā? Tē vai noa ra teie mau ʻahu i ʻō, e teie, haʻapāpūraʻa ia tātou ē, ʻua vaiiho Ietu Metia i te mau ʻohipa o te pohe, ā? I te mau ʻohipa o te taʻata, tāna e rave ra. E ʻua riro mai ʻōna ei taʻata faʻaorahia, ei taʻata hanahana i muri mai. Nō reira, tē haʻapāpū nei te parau a te Atua i ʻō nei, ā? I roto i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia, e faʻanahoraʻa, nā hea parau na, ʻahiahia teie. Nō te faʻaʻiteraʻa ē, nō te haʻapāpūraʻa ia tātou i roto i te mau tātararaʻa a te taʻata, mai te tahi ia mau feiā e parau nei, mai tāʻu atoʻa i faʻaʻite nei ia tātou i ʻaraʻo iho nei, i roto ia i te parau nō te ʻua ʻeiāhia i tōna tino. Teie nei, i hea roa te tino o Ietu Metia i taua poʻipoʻi ra? Tē ʻite ra tātou i taua poʻipoʻi ra, ʻaita te tino o Ietu Metia i roto i taua menema ra. Nō te aha? Nō te mea ʻua faʻatiʻafaʻahouhia e ana, ā? Nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te mau ʻevaneria atoʻa a Ietu Metia, ā? Haʻapāpū maitaʻi ia tātou ē, i taua tiʻafaʻahouraʻa, e ʻere roa atu ia hōʻē ʻohipa ʻeiāraʻa. ʻAore rā, te tahi ʻohipa ʻino i ravehia. ʻO te hōʻē ra faʻanahoraʻa Atua. ʻO te tahi ʻohipa Atua teie i tupu i taua mahana ra. ʻIa taiʻo na tātou i roto i te Mataio i te pene 27, mai te ʻīrava 60, ā? 62, tē nā ʻō ra paʻi i tā tātou taiʻoraʻa, Mataio pene 27, ʻīrava 62, tae atu i te ʻīrava 66. Tē parau ʻō ra, e ao aʻera, i muri aʻe i te mahana faʻaneheneheraʻa ra, ʻua haʻaputuputu atu ra mai ra te mau tahuʻa rarahi, e te mau Pharisea i Pirato ra. Nā ʻō mai ra, e te tāvana, tē manaʻo nei mātou i te parau a taua taʻata haʻavare nei i te oraraʻa ra ē, e tiʻa faʻahou vau i niʻa ia tai te ruʻi toru. E teie nei, e parau aʻe ʻoe ʻia tīaʻihia te menema, e ʻia ruʻi toru aʻe, ʻoi tiʻi mai tāna mau pipi e ʻeiā iāna i te ruʻi, ʻa parau ai te taʻata ē, ʻua tiʻa faʻahou ʻoia mai te pohe mai. E ʻino rahi atu ra tō te reira haʻavare hopeʻa i tei mūtaʻa iho. 66, 15, ʻua parau atu ra Pirato ia rātou, e tīaʻi hoʻi tō ʻoutou, ʻa haere ʻa rave itoito i taua menema ra, tā ʻoutou i hinaʻaro na. Haere atu ra rātou, rave itoito ihora i taua menema ra, tāpaʻo atu ra i te ʻōfaʻi, tuʻu atu ra i te mau tīaʻi. Mai te mau mea ʻo tā ʻoe e haʻapāpū nei, ā? Te mau tahuʻa rahi i taua mahana, nā rātou i haere e ani ia Pirato, ʻia tuʻu ʻoia i te mau tīaʻi, nō te haʻapaʻo i te tino na. Nō te aha? ʻUa riʻariʻa rātou i terā parau mau tā Ietu i parau ia rātou, ʻia tae i te ruʻi toru ra, e tiʻa faʻahou mai. E aha tōna auraʻa? Tōna auraʻa, tē vai noa ra te aha? Te parau mau i roto ia rātou. ʻAita rā rātou hinaʻaro ʻia faʻatupuhia i teie parau mau. Tāhuna rātou i te parau mau. Mai tā rātou i mātau i te rave. E terā ia tō rātou huru i mua atoʻa i te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu. Tē ʻite ra tātou ē, te riri rahi, nā mua aʻe hinaʻaro rātou e aha? Hinaʻaro rātou e faʻatātauro iāna. I muri mai, hinaʻaro rātou e tāhuna i teie parau, ʻua tiʻa faʻahou mai. ʻA tae hoʻi ē. Mea ʻē roa teie huru raveraʻa. ʻUa ʻite ra tātou ē, e mau parau anaʻe teie ʻo tei pāpaʻihia i roto i te Pīpīria, mau arataʻiraʻa pāpū teie nā te Atua. Nō te faʻaʻite ia tātou ē, eʻita tātou e nehenehe e taui i te faʻanahoraʻa a te Atua. E faʻanaho hoʻi te Atua ʻia au i tōna hinaʻaro, ʻia au atoʻa te maitaʻi o te taʻata, ʻo tei tāpeʻa i taua parau ra, e ʻo tei tiʻaturi pāpū i teie nei mau haʻamāramaramaraʻa. Nō reira, tō rātou huru, te ʻohipa tā rātou i rave, e aha ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e tāpeʻa mai i roto i teie poheraʻa a Ietu, maoti rā, e manaʻo noa atu ā te taʻata te ʻohipa tāna i hinaʻaro e manaʻo, e rave noa hoʻi te Atua i tāna faʻanahoraʻa, haʻapaʻo roa, e haʻapaʻo i te hopeʻa. nō te maitaʻi o tātou, e nō te maitaʻi o te taʻatoʻaraʻa. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, hoa here mā, ʻua ʻite tātou i teie nei mau vahine i roto i tō rātou ʻāʻau ʻoto, e tā rātou faʻaotiraʻa i tō rātou tere haere, te mea haere i te menema, nō te haere ia e miri i te tino o Ietu. E roto noa i terā huru taʻata, i tō rātou ʻiteraʻa atu ē ʻua huri-ʻē-hia paʻi te ʻōfaʻi o te menema, i te ʻūputa o te menema, e te hiʻoraʻa atu rātou, ʻaita paʻi e taʻata faʻahou i roto, nā rāpae noa atu i te hiʻo. Roto i terā peʻapeʻa tō rātou, ʻaita i ō faʻahou mai ia rātou te parau, ʻaita i hiroʻa faʻahou mai ia rātou te parau tā Ietu i parau ia rātou ē, e tiʻa faʻahou mai ʻoia. Haere mai rā tātou i niʻa i te ʻīrava 8. Terā ʻīrava tē nā ʻō ra, ʻua tomo atu ra hoʻi te hōʻē pipi i roto, ʻo tē tae atu na i te menema ra, ʻite ihora ʻoia e faʻaroʻo atu ra. ʻUa ʻite tātou taua pipi ra ʻo Ioane ia, ʻo Ioane taua pipi ra. ʻOrometua, ʻite ihora ʻoia e faʻaroʻo atu ra. E aha tā Ioane i ʻite atu, i tiʻaturi ai ʻoia? E aha tāna i tiʻaturi? E aha te haʻapiʻiraʻa nō tātou i te tau i niʻa i teie huru faʻaroʻo tō Ioane? Māuruuru. Māuruuru maitaʻi. Tē faʻahiti nei te ʻīrava te tahi pipi. Ē? ʻUa ʻite tātou ʻo vai te tahi pipi, ʻo Ioane ia, ʻoia ia tei tomo atu i roto i te menema, nā mua aʻe ʻo Petero, i muri mai, ʻoia ia. E tōna ra ʻiteraʻa teie mau ʻahu, ʻahu tāpoʻihia Ietu i te taime a pohe ai, mea tūhitu maitaʻi paʻi. E aha te ʻohipa i tupu, faʻaroʻo atu ra ʻoia. ʻUa ʻite ʻōna i teie mau ʻahu i te tūhitu maitaʻihia, tiʻaturi roa ʻōna i te mea tā Ietu i parau. E aha paʻi te mea tā Ioane i ʻite? ʻUa ʻite Ioane teie mau ʻahu i te faʻanaho maitaʻihia, i te tūhitu maitaʻihia. Ē? I roto i te manaʻo o Ioane, nehenehe Ioane parau ai ē, he rū na. He rū na. Mai te peu paʻi ʻua ʻeiāhia te tino o te Metia. Ā? Mai tei parauhia e teie mau vahine, ē, ʻua ʻeiāhia te tino o te Fatu, ʻaita faʻahou ʻōna i roto i te menema. Nō te aha ia teie mau ʻahu, e ʻua tūfetu maitaʻihia, e ʻua ʻāpapa maitaʻi, ʻua faʻanaho maitaʻihia? Tē vai ra ia te tahi māereraʻa i roto i teie nei manaʻo. E i reira tātou i teie, mai te peu paʻi ʻua ʻeiāhia i te tino o Ietu, eʻita teie mau ʻahu e tūfetuhia, eʻita teie mau ʻahu e faʻanaho maitaʻihia. Nō te mea rā, tē vai ra te tahi manaʻo faʻahiahia tā tātou e nehenehe e tuʻu i roto i teie ʻīrava, i reira tātou e faʻahuʻahuʻa ai te mea tā Ioane i tiʻaturi. Nō reira, ʻaita hōʻē aʻe tino o Ietu Metia i roto i te menema, ē? ʻUa ravehia, ʻua ravehia ānei, ʻaore rā ʻaita, te mea pāpū, ʻaita i ravehia. Te mea pāpū, ʻua tiʻa faʻahou mai, ē? E teie nei, te mea tā Ioane i tiʻaturi, ē? ʻUa tiʻaturi Ioane ē, te parau tā Ietu i parau, haʻamanaʻo atu ra vau ē, ʻua tiʻa faʻahou mai. E te reira, ʻaita i pāpū maitaʻi, nō te mea, ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻīrava 9, ʻaore ā hoʻi rātou i ʻite i te parau i pāpaʻihia ra ē, e tiʻa faʻahou mai ʻoia i pohe ra. I taua taime ra, ʻua tuʻu te faʻaroʻo o Ioane i taua taime ra, ʻua tuʻu ʻoia i roto i te mea tāna i ʻite. Noa atu ʻaita ʻōna i māramarama maitaʻi i te ʻohipa i tupu. E aha te mea i tūraʻi ia tātou i teie mahana? E aha te tahi mau haʻapiʻiraʻa tā tātou e nehenehe e ʻapo mai? Teie ia te tahi haʻapiʻiraʻa, maoti rā, ʻo te hōʻē ia faʻaroʻo, tei aha, tei fānau mai nā roto i te ʻite. ʻUa tiʻaturi Ioane i te mea tāna e ʻite ra. E te reira haʻapāpūraʻa nō tātou i teie mahana, ʻo te hōʻē ia faʻaroʻo ʻo tei ʻōmua, ʻo tei niuhia i niʻa iho i te mau tāpaʻo, ʻo tei ʻitehia, e ʻo tei tāpeʻa-atoʻa-hia. E teie faʻanahoraʻa, teie faʻaroʻo, ʻo te ʻōmuaraʻa ia i roto i te tahi faʻanahoraʻa ʻia māramarama tātou i te hōhonu mau o te Atua. E te tahi piʻiraʻa teie nā te Atua i roto i te parau nō te tiʻaturiraʻa. Ē? Nō te mea ʻua piʻi paurohia tātou, ʻia tiʻaturi tātou, noa atu, ʻaita tātou e ʻite ra. Terā rā, i teie mahana, i teie taime nei tā tāua e paraparau nei ra, ē? E ʻoia tāua, ʻia niu tō tāua tiʻaturiraʻa, ʻia i niʻa iho i te mea ʻo tā tāua i faʻaroʻo, i te mea rā tā tāua e ʻite nei, tā tāua e taiʻo nei, i roto i te parau a te Atua. E tae noa atu i te mau haʻapiʻiraʻa, te mau faʻaʻiteraʻa a terā taʻata i terā taʻata, i te parau nō te Atua. Mai tā Ietu Metia i parau ia Toma. I roto iho ā i teie pene parau pene 20, mai te ʻīrava 29. Teie atoʻa tā Ietu i parau ia Toma. Tē nā ʻō ra tā tātou ʻīrava ē, ʻua parau mai ra Ietu iāna, nō te mea tē hiʻo mai nei ʻoe iāʻu, e Toma, i faʻaroʻo ai ʻoe, e ao tō te feiā ʻaore i ʻite iāʻu, ʻa faʻaroʻo mai ai. E parau faʻahiahia teie e tuahine Adeline, nō te mea e piʻiraʻa teie ia tātou, ʻia tiʻaturi tātou i te Atua, noa atu ʻaita tō tātou mata i ʻite, noa atu ʻaita tō tātou tariʻa i ʻite. Te mea rā tā tātou e taiʻo nei i roto i teie puta ora, ē? Te mea ia e faʻahiahia i tō tātou taʻahiraʻa, e tō tātou Fatu ia Ietu Metia. Māuruuru maitaʻi ʻorometua, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻamāramaramaraʻa, ʻoia mau ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i te ʻīrava 9, tē nā ʻō ra, ʻaore ā hoʻi rātou i ʻite i te parau i pāpaʻihia ra ē, e tiʻa faʻahou mai ʻoia i pohe ra. E tē haʻapāpū mai ra te puta ʻOhipa ia tātou, te puta ʻOhipa ʻia taiʻo anaʻe mai tātou i roto i te puta ʻOhipa pene 2, ʻīrava 31, tē nā ʻō ra, ʻoia rā i ʻite ātea noa i te reira, i parau ai ʻoia i te tiʻafaʻahouraʻa o te Metia ra, eʻita tōna vārua e vaihohia i Hāte, eʻita tōna tino e vaiho-noa-hia ʻia tāhuti noa na. Teie te haʻapāpūraʻa atoʻa. ʻOrometua, taiʻo mai tāua i te ʻīrava 10, tē nā ʻō ra, hōpoi faʻahou atu ra, hōhoi faʻahou atu ra nā pipi i tō rātou ra. Hōhoi faʻahou atu ra nā pipi i tō rātou ra. ʻAhani na, tē parau ra, tē parauhia ra te parau nō Ioane, ʻite ihora ʻoia e faʻaroʻo atu ra. Te auraʻa, e au rā ʻoe e haere faʻaʻite i te parau ʻāpī i te toeʻa o te mau pipi. E tīaʻi mai ra ʻoe i te vāhi tā rātou e noho ra, e au rā ʻoe e haere faʻaʻite i te reira parau ʻāpī. Te uiraʻa, tē hoʻi nei rāua, tē hoʻi nei rāua, ʻaita hōʻē haʻapāpūraʻa taʻa ʻē atu, tāʻu rā uiraʻa, nō te aha te nau pipi i ʻore ai i rave i te mau ʻahu i vēhihia ia Ietu, nō te haere atu paʻi e faʻaʻite i te toeʻa o te mau pipi i te parau ʻāpī ʻoaʻoa? E paʻi, māuruuru maitaʻi, e paʻi. ʻAhiri paʻi rātou i rave i teie mau ʻahu, mā te parau ē, ʻua tiʻa mai tō tātou Fatu, e, ʻaita ʻōna, ʻua tūfetu maitaʻihia. E, ʻaita hōʻē ʻohipa i manaʻo ʻorehia e tātou. Mea tūfetu, teie te tahi tāpaʻo ē, ʻua faʻaora, ʻua ora tō tātou Fatu, ʻaita rā rātou i rave. E aha paʻi, nō te aha paʻi, e? Faʻaʻite ra ia tātou ē, te tahi mau haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, e tupu i tō tātou faʻaroʻo nā roto i te mau ʻohiparaʻa, e? E te faʻaroʻo o Ioane, ʻua ʻōmua te faʻaroʻo o Ioane i te taime ʻa ʻite ai ʻōna. E tae noa atu i roto i terā haʻamanaʻoraʻa ʻōna ē, ʻia, ʻua tano iho ā te parau tā Ietu i parau ia tātou. E ʻua ʻite tātou ē, i terā taime te tupu noa ra te faʻaroʻo o Ioane, tae roa atu te taime aha, ʻa fārerei mata e mata i te mata o Ietu Metia tei tiʻa faʻahou mai. E nō tātou i teie mahana, teie paʻi, teie mau ʻahu tō tā Ietu i tūfetu maitaʻihia, e taipe teie nō te pohe o Ietu, e nō te upoʻotiʻaraʻa atoʻa tō Ietu i niʻa iho i te pohe. I vaihohia, i vaiho ai Ietu i te mau ʻahu tūfetuhia i roto i te menema, nō te faʻaʻiteraʻa ia tātou ē, te huru o te Atua i taua taime ra, eʻita te pohe nehenehe e tāpeʻa iāna. ʻEita te pohe nehenehe e tāpeʻa iāna. E nō reira, e au teie mau ʻahu e faʻahiroʻa ia rātou ē, ʻua tiʻa faʻahou mai tō tātou Fatu, ʻaita te poa i tāpeʻa noa atu iāna, ʻaita tōna tino e vai faʻahou ā i roto i te menema, e tei roto rātou i te aha, i te ʻiteraʻa rātou i te tahi ʻohipa hanahana, i te tahi ʻohipa hanahana i muri mai i te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa. E nō reira, nō tātou i teie mahana, mai iā Ioane rā te huru, te tahi piʻiraʻa, te tahi aʻoraʻa nō tātou, pauroa te mau mea, ʻua piʻi te Atua iā tātou, ʻia hiʻopoʻa i te mau mea atoʻa, ʻia hiʻopoʻa i te mau mea atoʻa. Nō te mea, te tahi mau taime, e noaʻa mai hoʻi te parau, te parau nō te feʻaʻaraʻa i roto i tō tātou tiʻaturiraʻa. E au ra iā tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi i te reira. I ʻō nei te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, tē tūraʻi ra iā tātou ē, ʻia nehenehe tātou ʻia poro haere i taua ora mure ʻore, i taua ʻevaneria parau mau. Noa atu, noa atu tē vai ra te tahi mau tāpaʻo, nō te ʻāfaʻi mai te tahi mau haʻatāfifiraʻa, ʻaore rā te tahi mau feʻaʻaraʻa i roto i tō tātou nei tiʻaturiraʻa i tō tātou Fatu. Māuruuru maitaʻi ʻorometua nō teie haʻapāpūraʻa, teie mau haʻamāramaramaraʻa. E hoa here mā, tē taʻa ra iā tātou i taua taime ra, te mau vahine ʻo tē haere atu i taua poʻipoʻi i te mahana mātāmua roa i te menema o Ietu, e te manaʻoraʻa o Maria Matatara ē ʻua ʻeiāhia te tino o Ietu, ʻia au i te haʻapāpūraʻa i roto i te ʻīrava 2 tē nā ʻō ra, ʻua hōpoi-ʻē-hia e rātou te Fatu i te menema ra i rāpae. ʻAore mātou i ʻite i te vāhi i vaiihohia ʻoia e rātou. Parau paʻi ia tātou ē, ʻua ʻeiāhia tōna tino nā te nana ʻeiā o te menema. Nō te mea tē vai nei hoʻi te reira mau nana ʻeiā, haere nei e ʻeiā, ʻaita rā e manaʻo e haere rātou e ʻeiā i te tino, nō te mea ʻo Ietu, ʻaita e pirū i niʻa iāna. Nō te mea te nana ʻeiā, e aha tā rātou e haere e ʻeiā? E haere rātou e ʻeiā i te mau pirū, ʻua ʻite rātou te reira tā rātou e haere e ʻeiā, e teie, ʻaita e tūʻatiri nei te parau ē ʻua ʻeiāhia te tino o Ietu. ʻĀtīrā rā, tē ʻite ra tātou, teie nei parau, te menema, parau paʻi tātou ē, te hōʻē menema, ʻaore e taʻata faʻahou i roto. Nō te mea, i te mahana e hurihia i roto, tē vai ra hoʻi te taʻata, ʻua tuʻuhia atu Ietu i roto i taua menema ra, e ʻua tāpirihia te ʻūputa taua menema ra, e i te mahana mātāmua, tē ʻitehia nei, ʻaore e taʻata faʻahou i roto i taua menema ra. Terā rā, ʻorometua, e aha tā te parau e haʻapāpū mai ra nō tātou? E aha te haʻapiʻiraʻa rahi nō tātou i te ʻiteraʻa i teie menema ʻaore e taʻata? E aha te auraʻa? E aha te parau ʻoaʻoa nō tātou? Māuruuru maitaʻi tuahine Adeline nō teie uiraʻa, e aha tōna auraʻa, e aha te tahi parau ʻoaʻoa, parau tātou, te tahi haʻapāpūraʻa teie ē, ʻua tiʻafaʻahou mai hoʻi ʻo Ietu Metia, mai roto mai te pohe. ʻAita te pohe i tāpeʻa noa atu i te tino o tō tātou Fatu ia Ietu Metia. E haʻapāpūraʻa atoʻa teie nō tātou ē, teie menema ʻaore taʻata, ʻua riro ia te parau a te Atua i te tupuraʻa i roto i tōna vairaʻa mau, nō te arataʻi ia tātou i te parau mau, e tae noa atu i te vāhi maitaʻi tā tātou e tīaʻi nei i roto i te hoʻiraʻa mai o te Fatu. Nō reira, tē faʻaʻite maitaʻi ra tā teie parau, e tē haʻapāpū atoʻa nei Pauro i roto i te Torinetia 1, pene 15, ʻīrava 14, tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, i roto i te Torinetia 1, pene 15, e ʻīrava 14, tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa ē, e ʻaore te Metia i tiʻa i niʻa ra, e haʻavare mau tā mātou aʻo nei. E haʻavā atoʻa tō ʻoutou faʻaroʻo. I te pāpū nei tātou ē, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, e rāveʻa teie nō te haʻapāpūraʻa ia tātou ē, e parau mau hoʻi tā te Atua, e maitaʻi atoʻa i tāna raveraʻa. Te piti, te parau ia nō te upoʻotiʻaraʻa Ietu Metia i niʻa iho i te pohe e te hara. Nō te mea, te menema ʻaore e taʻata, tē poro nei ʻoia i te mana, i te mana o te pohe mā te parau ē, tei hea tō ʻoe tara, e pohe ē, tei hea tō ʻoe mana? Tē haʻapāpū nei Ietu Metia ia tātou i teie mahana ē, hinaʻaro tātou e ora i roto i terā ora mure ʻore, pohe noa atu ai tātou, tē vai ra rā terā tiʻaturiraʻa. Tāmau ā tātou i te aha? I te tiʻaturi pāpūraʻa tātou i te Atua. E te tahi atoʻa tiʻaturiraʻa ora e ʻitehia ra i roto, te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa o Ietu Metia, haʻapāpū maitaʻi ia tātou ē, i te tahi oraraʻa ʻāpī i roto i te mau feiā atoʻa e aha, e faʻaroʻo iāna. E aha ia te tahi mau haʻapiʻiraʻa tāʻu e nehenehe e hōroʻa atu nō tātou i teie hopeʻa hepetoma, nō teie mahana. Maoti rā, e ʻo ia tātou ʻia ʻapo maitaʻi i terā manaʻo ē, e ʻo ia tātou ʻia tiʻaturi, noa atu ʻaita tātou i ʻite, mai iā Ioane ra te huru. Ē? ʻUa piʻi Ioane, tē piʻi ra Ioane ia tātou ē, ʻia tiʻaturi tātou i te tiʻafaʻahouraʻa, noa atu ʻaita tātou i ʻite, i ʻite noa aʻe i te hōʻē menema, ʻaore e taʻata i roto. Nō te mea, te faʻaroʻo, te faʻaroʻo e tautoʻo ʻōna i niʻa iho i te parau a te Atua, e tae noa atu i te mau parau faʻaʻiteraʻa a te mau pipi. E tō tātou oraraʻa i teie mahana. E au ia tātou ʻia ora i tō tātou oraraʻa, mai te tahi oraraʻa faʻaʻāpīhia. E te parau nō te tiʻafaʻahouraʻa, tē tītau manihini nei ia tātou ē, ʻia ora tātou te tahi ʻātīraʻa i tō tātou Atua. Ē? ʻIa haʻapae tātou i te mea tahito o tō tātou oraraʻa, e riro ai tātou ei aha, ei taʻata ʻāpī. Vaiiho ʻoe iāʻu i te taiʻo atu i te tahi ʻīrava, tāʻu e haʻamanaʻo mai nei nō tātou i teie poʻipoʻi, i roto i te puta Roma, Roma i te pene 6, e te ʻīrava 4. Tē nā ʻō ra paʻi tā tātou taiʻoraʻa, Roma i te pene 6, e te ʻīrava 4. Teie te ʻīrava. E parau ra te Pīpīria ē, e teie nei, ʻua tanuhia tātou e ʻoia atoʻa, i te papetitoraʻahia i roto i tōna ra pohe. Mai te Metia i faʻatiʻahia e te mana o te Metua i te poheraʻa ra, ʻia haʻapaʻo atoʻa tātou i te haereʻa e au i te ora ʻāpī. Terā ia te ora ʻāpī tā te Atua e hinaʻaro e faʻaʻite ia tātou, nā roto ia i te tiʻafaʻahouraʻa mai o te Metia. Nō te, nā hea parau nei, nō te pūʻohuraʻa ia i teie manaʻo tōʻu, ā? Tē ʻite ra tātou ē, te menema ʻaore e taʻata. E taipe teie nō te upoʻotiʻaraʻa o Ietu. E ʻo tei tuʻu atu i roto ia tātou tātaʻitahi, tātaʻitahi, i te ora mure ʻore. E te reira tē piʻi nei ʻoia ia tātou, ʻia noaʻa ia tātou i te tahi faʻaroʻo ora, te tahi tiʻaturiraʻa pāpū, e i niʻa iho atoʻa i te haʻaparareraʻa tātou i teie mau parau ʻāpī, i roto i te ʻoaʻoa i te maitaʻi. E ʻere i roto i te faʻahuaraʻa, e poro haere tātou, ʻaita, i roto rā terā haʻapāpūraʻa ia tātou, i roto i terā, nā hea parau nei, te tahi paʻi manaʻo, ʻaita hōʻē ā ʻohipa e tāpetepetehia i roto i te parau, i roto i te parau ʻāpī. E haere rā tātou e faʻaʻite nō te mea, e pāpū teie parau. Noa atu ʻaita tātou i ʻite, ʻua taiʻo rā tātou, ʻua tiʻaturi tātou i te reira. I te reira, nehenehe te Atua e hōroʻa i te mana pūai aʻe, ʻia nehenehe tā tātou parau, tā tātou poro, ʻia ō atoʻa atu i roto i te ʻāʻau o te mau feiā e faʻaroʻo mai nei, e riro atoʻa rātou i te aha, i te fāriʻi roa mai i te mau parau atoʻa o te parauhia nō roto mai te parau a te Atua. ʻUa ineine ānei tātou i te rave i te reira tuhaʻa, i roto i tō tātou oraraʻa, i roto i terā parau nō te tiʻaturiraʻa, i roto atoʻa i terā manaʻo, e poro haere tātou i te hanahana o te Atua, nā roto i tō tātou oraraʻa, nehenehe te Atua e rave i te tahi faʻanahoraʻa, tuahine Adeline, nā tātou rā e aha, e tautoʻo tātou, e haere tātou, e tiʻi i te mea tā te Atua, haʻapae tātou i te mau manaʻo feiā o te oraraʻa, i te mataʻuraʻa tātou i te taʻata, e haere tiʻa tātou ia vai, mai te peu tei iā ʻoe ra te parau mau e te ora. Te piʻiraʻa ia teie ia tātou tātaʻitahi, te mau Teretetiano atoʻa e faʻaroʻo mai nei i tā tāua faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi. E ʻia haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou. Māuruuru. Māuruuru maitaʻi ʻorometua Jorge mā, ʻua tae tātou i te hopeʻaraʻa o tā tātou nei tuatāpaparaʻa, te parau ra e tā tātou tumu parau, te hora o te hanahana, te tātauro e te tiʻafaʻahouraʻa. ʻOia ia, ʻua ʻitehia i niʻa i tōna tātauro te hora o te hanahana, e ʻua ʻitehia i tōna tiʻafaʻahouraʻa te hora o te hanahana. Hoa here mā, ʻo Ioane, ʻo tē ʻite, tē nā ʻō ra, ʻite iho ra ʻoia e faʻaroʻo atu ra, ʻoia hoʻi, ʻite iho ra ʻoia e tiʻaturi atu ra. I niʻa i te parau, e parau atu e mātou ia ʻoutou ʻo tē ʻāpeʻe mai i teie nei faʻanahoraʻa, ʻia maitaʻi ʻoutou i teie nei mahana, e ʻia tauturu mai ā te Vārua Maitaʻi ia ʻoutou i te māramarama hau atu ā i te parau a te Atua. ʻIa nehenehe atoʻa ʻoutou ʻia ʻite, e ʻia tiʻaturi. Nō reira, fārerei faʻahou tātou ananahi, e nā te Atua hau e haʻamaitaʻi mai tātou pāʻatoʻa, pārahi ana, e nā tō tātou ʻorometua ia e pūʻohu mai tātou i roto i te pure. Māuruuru. Māuruuru. Te Atua, tō mātou Fatu, māuruuru maitaʻi nō teie parau, māuruuru maitaʻi nō teie mau haʻapāpūraʻa, ʻo tō parau na te parau mau. Tā mātou ia pure i roto ia ʻoe Ietu. ʻĀmene.